Ачаллӑ ҫемьесене республикӑра май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалтан ҫичӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем, пурӑнмалли условисене лайӑхлатма черетре тӑракансем хушма тӗревпе усӑ кураяҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев утӑ уйӑхӗнче хушу алӑ пуснӑччӗ. Унччен ку пулӑшупа сакӑр е ытларах ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ усӑ кураятчӗ. Правительство ҫуртӗнчи ларура ҫак ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Документа хатӗрленӗ чухне ҫичӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем 19 пулнӑ. Анчах хушӑва пурнӑҫлама тытӑнсан кӗтмен ҫӗртен ҫакӑ палӑрать. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракан ҫемьесем ытларах та. Вӗсен хисепӗ 31 иккен. Ҫавна май вӗсене пурӑнмалли лаптӑкпа тивӗҫтермешкӗн укҫа та нумайрах кирлӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсенче ӗҫлекенсен тимлӗрех пулмаллине, ҫакнашкал йӑнӑшсем чӑрмавсем кӳрсе пыни пирки каларӗ. Малашне кунашкал ҫемьесене кирлӗ шайра тата йӗркеллӗ шута илсе пымаллине палӑртрӗ. Нумай ачаллисем ытларах Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Кунта 12 сертификат хатӗрлемелле пулать. Етӗрне, Вӑрмар, Вӑрнар тата Патӑрьел районӗсенче ҫичӗ е ытларах ачаллисене икшер ҫемье шута илнӗ. 11 районта пӗрер ҫемье ҫак тӗревпе усӑ курмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.